Fundur settur í bæjarstjórn Mosfellsbæjar miðvikudaginn 15. apríl 2026 klukkan 16:35. Þetta 894. fundur bæjarstjórnar og haldinn á bæjarskrifstofu Mosfellsbæjar að Þverholti 2. Allir aðalbæjarfulltrúar sitja fundinn hér í dag. Í upphafi vill forseti bjóða Þóru Margréti Hjaltested nýráðin bæjarstjóra velkomna til starfa í nýju hlutverki, en hún situr þó alls ekki sinn fyrsta fund með bæjarstjórn, þó hún sitji sinn fyrsta fund sem bæjarstjóri hér í dag. Á dagskrá fundarins í dag eru 11 mál. Þar ber fyrst að nefna ársreikning Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 sem hér lagður fram til fyrri umræðu í bæjarstjórn. Á fundin undir þeim lið mætir Arnór Orri Jóhannsson endurskoðandi frá Enor. Því næst eru 5 fundargerðir til staðfestingar og þá 5 fundargerðir til kynningar. Og við göngum þá til dagskrár og það þá fyrsta mál á dagskrá, ársreikningur Mosfellsbæjar 2025 og ég gef bæjarstjóra orðið. Gjörðu svo vel. Takk fyrir það. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, endurskoðendur, starfsmenn og aðrir sem hlýða á. Ársreikningur Mosfellsbæjar fyrir árið 2025 lagður fram í fyrri umræðu í bæjarstjórn en hann var lagður fyrir fund bæjarráðs 9. apríl síðastliðinn og vísað til fyrri umræðu í bæjarstjórn sem fer nú hér fram í dag. Ég mun gera grein fyrir helstu lykiltölum varðandi rekstur Mosfellsbæjar á árinu. Og ég vil byrja að taka fram að það eru allar tölur námyndaðar í milljónir króna. Á glærunum má sjá helstu tölur úr rekstrarreikningi. Byrjum að fara yfir rekstrartekjur. Þar erum við útsvar og fasteignaskatt 14,1 milljarða, framlög jöfnunarsjóðs 14,2 milljarða og aðrar tekjur 5,7. Tekjur ársins nema því 23,9 milljörðum króna. Laun og launatengd gjöld eru 12,3 milljarðar. Launakostnaður hann hækkaði 1,4 milljarða á milli ára og það langstærstu hluta komið til vegna kjarasamninga sem voru undirritaðir í upphafi árs 2025. Hækkanir eru umfram það sem gerðu ráð fyrir eða sem nemur rúmlega 300 milljónum. Það má þó ekki gleyma því að þetta eru kjarasamningar sem eru virkilega mikilvægir fyrir okkar þjónustu í grunn- og leikskólum og ætlað að svona grunnur á bak við þess að styrkja það góða starf sem það fer fram og manna stöður. Lífeyrisskuldbindingar eru 409 milljónir sem rúmlega 100 milljónum krónum hærra en áætlun gerði ráð fyrir. Skýring á hækkun með sama hætti og ég rakti varðandi launin að einhverju leita eða miklu leita að rekja til kjarasamning hækkana, en ég veit að endurskoðendar sveitarfélagsins fara betur yfir það hér á eftir. Annars rekstrarkostnaðir eru 8,6 milljarðar og rekstrargjöld eru því samtals 21,3 milljarðar. Afskriftir námu 707 milljónum og niðurstaða án fjármagnsliða eru 1,9 milljarður. Þá komum við að þeim liði sem að hittur okkur alltaf svolítið fast fyrir þessi misserinn og það eru fjármagnstekjur og gjöld sem nema 1,4 milljörðum og tekjuskattur 34 milljónir. Rekstrarniðurstaðan því jákvæð 514 milljónir og 215.000. Ef við víkjum að sjóðstreymis yfirleitinu, þá vildi ég nú helst draga fram þar 2 stærðir. Það eru verðbæturnar sem eru 717 milljónir og svo það byggingarréttargjöldin. Það eru tekjur til sveitarfélagsins sem nema 766 milljónir króna en áætlanir ráðsins gerði ráð fyrir 514 milljónum. Þannig að þær eru yfir hærri en við gerðum ráð fyrir. Við vitum það að byggingarréttartekjurnar eru einskiptistekjur og þeim ætlað að mæta uppbyggingu í innviða og eru mikilvægar tekjur til að mæta þeim mikla kostnaði sem felst í uppbyggingu innviða eins og grunn- og leikskóla og eru óumflýjanlegar í sveitarfélögum sem eru í örum vexti líkt og Mosfellsbær. Og við höfum séð þetta sama í ársreikningum annarra sveitarfélaga.
Hvað var það lykiltölur í ársreikningi? Þá ætla ég helst að nefna skuldaviðmið í árslok 98,2% sem nokkuð betra en gert var ráð fyrir í fjárhagsáætlun og skuldaviðmið því vel innan þeirra 150% marka sem kveður á í lögum eins og við viljum hafa það. Veltufé frá rekstri sem auðvitað mikilvæg stærð sem sýnir okkur hvað það sem stendur eftir til að standa undir afborgun lána og fjárfestingum og það nam 1,5 milljarði. Eigið fé í árslok nam 9,8 milljörðum og eiginfjárhlutfalli 25,4%. Íbúar í Mosfellsbæ voru í árslok, maður getur sagt 1. janúar 26, 13.772 og fjölgaði 57 sem 0,4% frá fyrra ári. Það var minni fjölgun en við gerðum ráð fyrir en það þó vert að hafa í huga að frá árinu 2015 það hefur íbúum sveitarfélagsins fjölgað rúm 50%. Og sem fyrr Mosfellsbær 7. stærsta sveitarfélag landsins og hjá sveitarfélaginu störfuðu 1045 starfsmenn í 847 stöðugildum í árslok 25 en í því samhengi rétt að hafa í huga að á árinu þá kom að fullu inn starfsmenn frá nýjum búsetukjarna í Úgötu og svo í haust opnuðum við leikskólann Sumarhús. Þannig ef við horfum á fjölda stöðugilda þá svona samanburður við þarna íbúaþróun óbreyttur frá fyrri árum. Ef við horfum á fjárfestingar þá einkenndist árið af miklum framkvæmdum en það var fjárfest fyrir 4,3 milljarða og var árið stærsta ár fjárfestingar Mosfellsbæjar til þessa. Árinu var lokið við nýbyggingu leikskóla Sumarhúsa í Helgafellslandi sem var stærsta framkvæmd ársins 770 milljónir og leikskólinn, eins og ég sagði áðan, var tekinn í notkun á síðari hluta ársins 25 og hann rúmar 150 börn. Með opnun leikskólans þá leikskólaþjónusta Mosfellsbæjar styrkt enn frekar og styður það að við getum haldið áfram að bjóða börnum alltaf 12 mánaða aldri leikskólapláss. Og hvað varðar aðra uppbyggingu í Helgafellslandinu þá var tekið í notkun nýtt íþróttahús við Helgafellsskóla á árinu. Viðhald og endurbótum í grunnskólum var framhaldið bæði í Varmárskóla og Kvíslaskóla. Við sjáum í Varmárskóla nokkuð miklar framkvæmdir og þá nú vikið að framkvæmdum sem ég held við séum öll stolt af og það þær gríðarlegu framkvæmdir sem áttu sér stað á íþróttasvæðinu við Varmá. Þar vorum við með endurnýjun aðalvallar, lýsingu, vinnu við frjálsíþróttaaðstöðu hafin og sem við ljúka á þessu ári. Það voru 2 klefar útbúnir og uppbygging félagsaðstöðu hófst. Námu þessa framkvæmdir rúmlega 720 milljónum á árinu þannig að þetta verulegar fjárfestingar. Þá farið í ýmsar smærri framkvæmdir við stofnanir bæjarins, sér að lagi leik- og grunnskóla, auk þess sem venju samkvæmt voru verulegir fjármunir í gatna- og veituframkvæmdir og nefni ég það til dæmis umfangsmikið viðhald á lögnum og í götu við Lágholt sem námu rúmum 200 milljónum. Ef ég fer í skiptingu rekstrarkostnaðar eftir sviðum, þá gekk rekstur málaflokka vel og var á heildina séð í samræmi við fjárhagsáætlun. Fræðslu- og uppeldismálin umfangsmesti málaflokkurinn venju samkvæmt og til hans var varið 10,1 milljarði eða 54,5% skatttekna. Félagsþjónustan þar var veitt 4,2 milljörðum eða 22,8% skatttekna og þar talið með framlög vegna málefna fatlaðs fólks. Loks það íþrótt- og tómstundamálin sem þriðja umfangsmesta verkefni bæjarins og til þeirra var ráðstafað 1,8 milljarði eða 9,9% skatttekna. Á árinu 2025 þá var markvisst unnið að því að útvíkka og efla þjónustu við íbúa. Verkefni Börnin okkar, verkefni sem við erum gríðarlega stolt af, það var innleitt sem fól í sér 100 milljóna króna fjárveitingu í forvarnaverkefni fyrir börn og fjölskyldur þeirra. Alls voru innleitt 27 aðgerðir sem miðuðu að því að styrkja þjónustu við börn og fjölskyldur auk
auka aðgengi og stytta boðleiðir. Sálfræðiþjónusta og önnur ráðgjafarþjónusta var aukin til foreldra og barna, auk þess sem markvisst var unnið að því að efla félagsfærni og vellíðan barna og ungmenna. Við efldum líka þjónustu við eldri borgara sem með innleiðingu samþættrar heimaþjónustu, heimahjúkrunar og heimaþjónustu undir formerkinu verkefnisins Gott að eldast. Við fjölguðum dagdvalarrýmum og öflugt félagsstarf í Brúarlandi sem hefur stuðið að aukinni þátttöku og bættri líðan. Þegar við horfum svona þess af innri málefnunum þá var unnið með markvissum hætti að stafrænni þjónustu sem við getum sagt þessi bæði inn á við en ekki síst til þess að þjónusta íbúana okkar með betra hætti og þar höfum við styrkt innviði. Með áherslu á notendavæna þjónustu, öryggi, sjálfvirkni og bæta nýtingu gagna. Allt eru þessi verkefni liður í því að þeirri áherslu að veita íbúum góða þjónustu og halda áfram að byggja upp það öfluga sveitarfélag og samfélag sem Mosfellsbær er. Ágæti forseti, ágæti bæjarfulltrúar. Ég hef farið yfir helstu stærðir í ársreikningi Mosfellsbær fyrir árið 2023 og ég er ánægð með þessa niðurstöður sem eru góðar en það má þó ekki gleyma því að rekstrarniðurstaða fyrir fjármagnsliði er rúmir 2 milljarðar en það sýnir jafnframt mikilvægi þess að náð sé böndum á verðbólgu og vexti. Ég er gríðarlega stolt og ánægð af þeim mannauð sem vinnur hjá Mosfellsbær. Við eigum fyrsta flokks starfsfólk sem starfar í okkar stofnunum og þökkum við þeim fyrir þeirra góða starf og sem auðvitað lykillinn í því að við erum að skila þeim rekstri sem við erum að gera í dag. Þá vil ég þakka okkar góða starfsfólki á fjármála- og áhættustýringarsviði fyrir alla þá vinnu sem þau hafa lagt í ársreikninginn og þá aðallega Pétri Lockton sviðsstjóra, Helgu Tóru Magnúsdóttur og Birniði Þór Björnssyni. Auk þess færi ég stjórnendum hjá sveitarfélaginu góðar þakkir. Að lokum vil ég þakka gott samstarf við okkar góða endurskoðendur hjá Enor, þeim Davíð Búa og Arnór Orra og að lokum það bara þakka ég fyrir áheyrnina. Takk fyrir bæjarstjóri og þá bara býð ég Arnór Orra Jóhannsssyni koma hér upp í pontu og fara yfir endurskoðunarskýrslu. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir það. Góðan daginn. Ég heiti Arnór Orri Jónsson og er endurskoðandi og með mér er Þorbjörgur Steinn. Við höfum undanfarna viku og mánuður verið að endurskoða ársreikning sveitarfélagsins og kynnum hér með þá okkar endurskoðunarskýrslu. Hún er í formi draga alveg fram að undirritun bæjarstjórnar við seinni umræðu. En við höfum lokið öllum okkar megin endurskoðunar aðgerðum og kynnum þá skýrsluna, eins og ég segi, í formi draga en við höfum ekki von á að neina breytingar verði þar til að hún verði gefin endanlega út. Við ætlum að fara bara aðeins yfir endurskoðunina sjálfa, hver tilgangurinn með endurskoðuninni er, helstu áherslurnar, hvaða reikningsskilaðferðir sveitarfélagar er að nýta eða styðjast við. Við förum yfir svona helstu rekstrarliði, efnahagsliði og matsstöður. Síðan förum við yfir þær aðgerðir sem við framkvæmdum og okkar matastöðu innra eftirlitsins hjá sveitarfélaginu og önnur mikilvæg atriði. Öll okkar vinna er niðurnjörfuð í lögum endurskoðendur og alþjóðlegum endurskoðunarstöðlum sem við höfum fylgt í einu og öllu og sem á siðareglum endurskoðenda. Og síðan eins og við veitum það sem að sveitarfélagið hefur skráð bréf í kauphöll, flokkast sveitarfélagið sem eining tengd almannahagsmunum og þar af leiðandi eru einnig ákvæði í ákveðinni Evrópureglugerð sem að við fylgjum og uppfyllum kröfurnar í. Teymið er það sama og í fyrra
og þetta í annað árið sem við endurskoðum ársreikning sveitarfélagsins og Tumi býr við miklu þekkingu á reikningsskilum sveitarfélag og hefur þekkingu bæði úr þá Mosfellsbæ og endurskoðun annarra sveitarfélaga sem eru sambærileg Mosfellsbæ. Við viljum þakka bara öllum sem aðstoða okkur við gagnaöflun og þess háttar, sérstaklega Pétri og Helgu Dóru sem á öðrum starfsmönnum sem við höfum samband við til að kalla eftir upplýsingum, frekari gögnum og skýringum og við komum betur inn á það í niðurstöðum innra eftirlit en það er svona okkar mat að það sé bara almennt séð mjög gott viðhorf gagnvart innra eftirliti og það sé leitast við að hafa hlutina í lagi. Jafnvel þó að smávægilegt sé, þá er allt gert til að hafa hlutin í lagi og leiðrétta allt í rétt horf. Tilgangur endurskoðunar, þetta í raun bara það sem við erum að gera og búin að gera. Við erum að gagna og sannreyna að þær upplýsingar sem birtast í ársreikningi sveitarfélagsins séu samkvæmt undirliggjandi gögnum og við leggjum mat á líkurnar á að það séu skekkjur í einstaka liðum og út frá sviksamnisáhættum og þess háttar. Og það er síðan á ábyrgð bæjarstjórnar og bæjarstjóra að færa bókhald sveitarfélagsins, stilla ársreikningnum upp og viðhalda innra eftirliti. Við gerum þetta með að fara kerfisbundið yfir alla liði í ársreikningnum og framkvæmum áhættumat, þar sem við leggjum mat á hverjar eru þá bæði líkindin að það séu skekkjur í einhverjum lið og ef að skekkjur upp hvert væri þá umfangið sem gerur okkur kleift að beita svona áhættumiðaðri nálgun. Þannig að við séum að einbeita okkur að þá áhættumestu liðunum og við reynum að eyða þá mestu púðri og mestri vinnunni í að yfirfara þá liði sem við teljum að séu mögulega væri skekkjur vegna mistaka, sviksemi eða eitthvað slíkt. Samkvæmt alþjóðlegum stöðlum þá er alltaf sviksemisáhætta í tekjum og við þá bara hönnum aðgerðir og framkvæmum til að bregðast við þeirri áhættu. Síðan er alltaf samkvæmt sömu stöðlum áhætta á sniðgöngu stjórnenda á innra eftirliti og þá sama við að hönnum við aðgerðir til að bregðast við þeirri áhættu. Nú þegar við erum að stilla upp þessu áhættumati þá setjum við okkur mikilvægismörk sem eru þá erum við að reyna eftir ákveðin aðferðafræði að leggja mat á hvaða tala í ársreikningnum myndi hreyfa við einhverja ákvörðun sem notendur reikningsskilana væru að lesa í. Og það er svona akkeri fyrir okkar áhættumati og þegar við stillum upp okkar vinnu. Nú við yfirförum allan ársreikninginn með tilliti til reikningsskilaaðferða, heildar, undirliggjandi gagna og fylgni við setta reikningsskilareglur. Eins og þeir ábyggilega þekki þá er ársreikningur Mosfellsbæjar skipt upp í A-hluta og síðan A- og B-hluta og þar inni eru margar rekstrareiningar. Þær einingar sem falla undir A-hluta eru fjármagnaðar með skatttekjum og þær einingar sem falla undir B-hluta eru fjármagnaðar með þjónustugjöldum. Við endurskoðum hitaveitu Mosfellsbæjar sjálfstætt sem og í heild af því að hitaveitu Mosfellsbæjar er sér lögaðili og þar af leiðandi er aðskilinn ársreikningur gerður fyrir það. Síðan er sveitarfélag aðallega þrem byggðasamlögum, Sorpu, Strætó og Slökkvilið höfuðborgarsvæðisins. Þar er endurskoðandinn Grant Thornton sem við reiðum okkur á vinnu hjá. Og þessi byggðasamlög eru tekin inn í ársreikning Mosfellsbæjar, þá slökkviliðin í A-hluta, Sorpa og Strætó inn í B-hluta, með við hlutfallslega ábyrgð sem fer þá eftir íbúafjölda þeirra sveitarfélaga sem koma að byggðasamlagi. Nú bæjarstjóri fór vel yfir tölurnar áðan, þannig ég ætla kannski ekki að eyða miklum tíma í að fara yfir sjálfar tölurnar á þessari glæru, kannski bara aðeins af lífeyrisskuldbindingum, bæði þá efnahagsstöðunni og að eðli þessara liðar er að hún er ekki í stjórn bæjarins hvernig þróast, heldur byggir þetta á tryggingafræðilegu úttekt tryggingastarfræðingi LSR sem reiknar þetta út og þetta getur farið upp og niður og þar eru margvíslega breytur sem eru undirliggjandi. Þetta er ákveðin fræði hvernig maður reiknar svona út
En síðan eru sértækir þættir eins og líffræðilega breytur hjá þeir sem að þiggja þennan lífeyri sem skipta máli. Til dæmis ef að aðili deyr og hann á ekki maka eða aðilinn sem deyr á maka hefur áhrif. Þannig að það getur verið dálítið flökt á milli ára og við sjáum núna að við vorum bærinn var 24 í 191 milljón, fer upp í 409. En ef við myndum horfa aftur til dæmis 23, þá var ef við minnir breytingin rétt yfir 400 miljónir. Þetta í eðli sínu liður sem erfitt að áætla fyrir. Í efnahagsreikningnum og síðan förum við yfir svona einstaka liði hérna aðeins síðan líka. Í kannski efnahagsreikningnum eitt sem ég kannski vil bara vekja athygli á að á árinu eða í árslok var gerð endurflokkun meðal innan efnahagsreikningsins sem snér að í raun framlögum bæjarins til betri samgangna. En staðan var þannig að sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu voru dálítið að fara með þessi framlög með mismunandi hætti bara í reikningsskilunum og samtök sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu létu vinna svona minnisblað hvernig best væri að fara með þetta og þá og að því að leitast við að hafa þetta eins hjá sveitarfélögum sem eiga aðild að þessum samningi. Það hefur í för með sér að krafa sem var áður á skammtímakröfum fer í langtímakröfur. En þessi aðgerð hreyfir í raun ekki rekstur eða neitt slíkt, heldur bara fer á milli liða. Og hérna aftur stendur lífeyrisskuldbindingin í 3,1 milljarði. Þess að segja þetta byggir á tryggingafræðilegri úttekt. Og eins og Þóra kom inn á þá skuldahlutfallið þarna í 98,2% og það engin hættumerki þannig séð í þeim útreikningum hjá sveitarfélagi. Nú, svona ásetningar sveitarfélaga eru frábrugðið bara hjá venjulegum fyrirtækjum. Það eru svona ákveðnir liðir sem koma bara fyrir hjá sveitarfélögum og þetta eru svona helstu reikningsskila aðferðirnar umfram þessar hefðbundnu sem koma til álita. Fyrsta lagi það lóðir og lendur. Þar hefur reikningsskilanefnd sveitarfélaga gefið út minnisblað hvernig skuli fara með og það virkar þannig sem sagt að lóðir og lendur eru endurmetnar á reikningsskiladegi en sú hækkun sem var 483 milljónir, hún fer ekki í gegnum rekstur. Hún beint farið á eigið fé, þannig að þetta í raun bara færsla innan efnahagsreikningsins. Þannig að hún hreyfir ekki rekstra niðurstöðuna og í raun einhvers konar reikningshalslegt fyrirbæri þar sem við erum að reikna út frá lóðarleigutekjum fram í tíman og núvera. Nú, sala á byggingarétti svona í einhverjum tilfellum vandmeðfarin en bara því að það svona ákveðin svona skilaréttarsjónarmið og svoleiðis og við skoðum þetta alltaf sérstaklega í tengslum við uppgjörinn en það ef að byggingaréttur ógreiddur í árslok hvort það væri tilefni til að færa þær tekjur niður. En það á ekki við hjá sveitarfélaginu í árslok en þetta bara svona ákveðin reikningsskila regla og nálgun sem maður þarf að hafa í huga. Nú, tekjur vegna gatnagerðargjalda í raun ekki tekjur þannig séð og ekki tekjufærði í fyrstu atrinu, heldur fara þær til lækkunar á efnahagsreikningi meðal varanlegra rekstrarfjármuna, síðan þeim ráðstafað til framkvæmda. Nú, ef svo skildi vera að þessar gatnagerðartekjur væru hærri en framkvæmdirnar í raun, þá það fært í gegnum rekstur, en það myndi ég segja óalgengt og hefur ekki verið gert, á ekki við í ári eða neitt slíkt. En þannig sem sagt reikningsskil aðferðin, þannig að þið eruð að skoða skýringu til dæmis 8 varðar rekstrarfjármuni, þá myndu þið sjá að hún kemur til þessar tekjur eða það sem sveitarfélagið innheimtir kemur til lækkunar á varðar rekstrarfjármuni. Nú, lífeyrisskuldbindingin eins og ég búinn að nefna mestmegninu til vegna LSR, síðan einhver smottir í sluti vegna brú, en það færst skuldbinding.
Og eins og ég nefndi áðan líka, þá eru byggðasamlögin færð inn samkvæmt hlutfallslegri ábyrgð sem leidd út á hverjum reikningsskiladegi miðað við sem sagt íbúafjöldan á reikningsskiladegi miðað við hlutdeild á höfuðborgarsvæðinu í þessum tilfellum. Og eftir að hafa yfirfærið allar þær reikningsskilareglur og aðferðir sem sveitarfélagið beitir, þá gerum við ekki neina athugasemd við rangabeitingu eða óviðeigandi reikningsskilaaðferðir eða neitt slíkt. Eins og ég segi, í þessari skýrslu erum við svona tæpa á helstu aðgerðum sem við framkvæmdum. Hún með engu móti tæmandi listi, heldur eru fullt af frekar aðgerðum sem við framkvæmum. En þetta eru svona stærstu póstarnir. Hvað varðar tekjur, þá leggjum við mesta áherslu á bæði byggingarréttinn sem á aðrar tekjur. Það er okkar mat að það sé svona sá liður tekjumegin sem þarfnast mestar skoðunar, þar sem við getum staðfest þessar skatttekjur með yfirliti frá þriðja aðila. Þannig að mesta púðrið fer í byggingarréttinn og aðrar tekjur og þjónustutekjur. Við förum yfir þá ferlið, við köllum eftir samningum og við staðfestum tekjufæran byggingarrétt og aðrar tekjur með innborgunum eftir áramót. Og staðfestum að tekjufærður byggingarréttur hafi verið greiddur til sveitarfélagsins. Og síðan stillum við upp svona ákveðnum greiningum niður á svið, lykla, málaflokka, þar sem við setjum okkur væntingar þróun á milli tímabila og reynum að þar af leiðandi að finna ef að þróun ekki í takt við okkar óháðu væntingar, þá köfum við dýpra í það og köllum eftir skýringum og frekari stuðningsgögnum. Hvað varðar gjöldin, launin og annan rekstrarkostnað, þá förum við yfir launaferlið, við prófum samþykktarferlið á bæði launum og öðrum rekstrarkostnaði, sem að við veljum að handhafa við launakeyrslu og við köfum onni í gang hvort að þegar þetta var framkvæmt, hvort að allt hafi verið rétt gert, hvort að samþykkt frá þar til gerðum aðilum hafi verið aflað og þess háttar. Sama með annan rekstrarkostnað. Það er innbyggt inn í bókhaldskerfi sveitarfélagsins að ákveðnar gjaldfærslur fari gegnum samþykktarkerfi. Þannig að við prófum hvort að það hafi verið raunin við valið úrtak og síðan förum við líka í þessar greiningar þar sem við stillum upp okkar væntingum þróun út frá svona ákveðnum forsendum og ef að þróunin ekki eins og við höfum gert ráð fyrir, þá köfum við dýpra ofan í það og köllum eftir skýringum og frekari stoðgögnum frá einstaka annarkvort starfsmenn með einstaka deilda eða þess háttar. Hvað varðar efnahagsstöðurnar, þá kannski langstærsti pósturinn í efnahagsreikningi sveitarfélagsins eru vanlegir rekstrarfjármunir. Þar erum við að beita svipaðri nálgun, þar sem við förum yfir allar eignfærslur ársins, förum yfir samþykktarferli, við förum yfir fyrningaskrár, afskriftarhlutföll og köllum eftir ítargögnum. Yfirförum útreikningina á endurmati á lóðum og lendum, fjárfestingar ársins, samþykktarferli og þess háttar. Hvað varðar lífeyrisskuldbindinguna, þá förum við yfir útreikningaskjalið. Við fundum með tryggingastarfræðingum LSR. Við leggjum mat á þeirra hæfi og óhæfi, hvort þeir séu óháðir bæði sveitarfélaginu og LSR sjálfum. Og við yfirförum þeirra aðferðafræði, þeirra forsendur og mat og könnum hvort það sé eitthvað sem ætti að valda því að eitthvað sé skakt í þeirri tölu sem að LSR lætur sveitarfélagi hafa sem grundvöllur á skuldbindingunni. Síðan förum við sérstaklega yfir þessa matsliði og þar eru óinnheimtar skatttekjur og óinnheimtar bara viðskiptakröfur. Þá förum við yfir það mat sem stjórnendur framkvæma hvort að þörf sé á frekari niðurfærslu og hvort að það sé einhver breyting í matsaðferðum milli ára eða aðferðafræði. Og við alla þessa liði höfum við engar athugasemdir. Nú erum aðeins búin að tæpa á því, en við förum yfir innra eftirlit. Þá sérstaklega það innra eftirlit sem viðkemur fjárhagsupplýsingum, aðgangsheimildum í bönkum, bókunarheimildir og þar.
við skilgreinum sniðgöngu stjórnenda á innra eftirliti sem verulega áhættu sem bara í samræmi við alþjóðlega staðla. Þannig að við bregðumst alltaf við, eða hönnum alltaf aðgerðir og framkvæmum aðgerðir til að bregðast við þeirra áhættu. Og þar erum við að fara yfir samþykktarferli, kostnaðar, þá bæði hvað varðar og eignfærsluna, bæði hvað varðar framkvæmdir og gjaldfæran kostnað, förum yfir launaferilinn og samþykktarferlið á honum og síðan öflum okkur skilnings á tölvu umhverfi félagsins, upplýsingatækni umhverfi, breytingastjórnun og aðgangsheimildum hvað þetta varðar. Og þarna greinum við enga verulega veikleika í aðgreiningu starfa eða innra eftirliti hjá sveitarfélagi. Og önnur mikilvæg atriði, við erum óháð, sem bæði allir meðlimir í endurskoðunarteyminu og Enor sem félag erum óháð Mosfellsbæ á helstu stjórnendum. Þar sem þetta eining tengd almannahagsmunum, þá listi yfir ákveðna þjónustu sem við megum ekki veita bæjarfélaginu. Við höfum ekki veitt neina óheimila þjónustu. Eina auka vinnan sem við höfum unnið var og yfirferð á fráveitustyrk sem gerð að beiðni ráðuneytisins vegna endurgreiðslu á fráveituframkvæmdum og verklagið þannig að við tökum ekki á okkur nein aukaverk fyrir sveitarfélagið nema leggja mat á hvort að það ógni okkar óhæði og síðan leitum við fyrirfram samþykki frá bæjarstjóra áður en að sú vinna hafin. Eins og ég segi þá munum við árita við seinni umræðu sem áætluð 29. apríl ef ég man rétt. Það bara það sem útistandandi bara við eftir aðeins að ganga frá okkar gögnum og síðan munum við óska eftir að stjórnendur undirrita staðfestingarbréf á áritunardegi og síðan erum við með svona atburði sem við þurfum að kanna alveg fram að áritunardegi. Nú til að uppfylla ákvæði þessar fallegu Evrópureglugerðar þá viðbótarskýrsla sem sett fram til bæjarstjórnar sem ég ætla kannski ekki að fara neitt sérstaklega yfir nema að vera óskað eftir því en þetta sagt bara vísun á aðra staði í skýrsluna og vísun í hvað þarf að koma fram í okkar upplýsingagjöf. Þetta allt eitthvað sem við erum búin að fara yfir og þarna eru auka upplýsingar hvenær við funduðum og hvenær við kynntum okkar endurskoðunar áætlun til stjórnenda. Þá þetta ekki lengra hjá mér og bara ég gef fram orðið og glaður tek við spurningum ef einhverju er. Forseti þakkar þá Arnóri Orra fyrir þessa kynningu á endurskoðunarskýrslu Enor og það þá opið fyrir umræðu ársreikninginn. Það óskað eftir fundarhlé og við verðum við því.
Þá höldum við áfram hér á 894. fundi bæjarstjórnar og til umræðu ársreikningur Mosfellsbæjar 2025. Það fyrri umræða og það opið fyrir mælendaskrá. En enginn kveður sér hljóðs og lítur forseti þá á að umræðum sé lokið og þá tökum við fyrir tillögum að vísa fyrirliggjandi ársreikningi Mosfellsbæjar 2025 til síðari umræðu í bæjarstjórn á fundi sem boðaður verður þann 29. apríl næstkomandi og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja að vísa málinu til síðari umræðu að gefa merki. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum og þá tökum við aftur örstutt fundarhlé. Og við höldum þá áfram þessum 894. fundi bæjarstjórnar og höfum lokið umræðum og afgreiðslu á fyrsta dagskrármáli sem fyrri umræða ársreiknings Mosfellsbæjar 2025 og þá komið að öðru máli á dagskrá sem fundagerð 1705. fundar bæjarráðs. Sá fundur fór fram 9. apríl síðastliðinn og þar voru 15 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Halla Karen, gjörðu svo vel. Forseti og ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hérna upp fyrir máli 2.1, íþróttamiðstöðina Varmá,
innkaup og framkvæmdir vegna LED-lýsingar. Mér langaði bara að vekja athygli á því að enn og aftur heldur LED-væðingin áfram hér í Mosfellsbæ hjá okkur á þessu kjörtímabili. Á þessum bæjarstjóra eða bæjarráðsfundi vorum við að samþykkja að fara í LED-lýsingu og framkvæmdir í íþróttamiðstöðina Varmá. Við erum nefnilega á fullu í LED-væðingu og höfum verið í götulýsingu, skólabyggingum og ljósmestur á íþróttavöllum sem og annað. Þetta verkefni að LED-væða í íþróttamiðstöðina Varmá er á forgangslista hjá menningar, íþrótta og lýðheilsunefndar og hjá Aftureldingu. Með þessu að við séum að LED-væða þá tryggjum við örugga lýsingu og ekki bara það, við bætum lýsinguna. Og kannski, sem er enn betra, að við komum í veg fyrir vissan svona rekstrarvanda sem tengist svona eldri búnaði. Því að margt af þessu þegar eitthvað bilar, þá er það bara ekki til. Ég vil bara ítreka, þess vegna er ég að koma hérna upp, hvað þessi LED-væðing getur haft jákvæð áhrif á rekstur sveitarfélagsins til lengri tíma. Með þá sparnaði í viðhaldi og er LED-lýsing, sem sagt, svona LED-lýsing, hún notar alltaf 80% minni rafnotkun. Þannig að vildi bara koma upp og segja hvað þetta er frábært að við séum að hugsa svona til framtíðar og það muni hjálpa rekstri bæjarfélagsins til framtíðar. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi, fleiri sem óska eftir að taka til máls undir þessum lið. Svo er ekki, en fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem kveða sér hljóð sem aðra liði þessara fundargerðar og við tökum hana þá til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 1705. fundar bæjarráðs réttfund. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þriðja mál á dagskrá er fundargerð 87. fundar ungmennaráðs. Sá fundur fór fram 12. mars og þar voru 2 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og við tökum hana þá til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 87. fundar ungmennaráðs að réttfund. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Fjórða dagskrármál er fundargerð 88. fundar ungmennaráðs. Sá fundur fór fram 27. mars síðastliðinn og þar var 1 mál á dagskrá. Fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og við tökum hana til afgreiðslu. Ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 88. fundar ungmennaráðs sem réttfund. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Og 5. mál á dagskrá er fundargerð 89. fundar ungmennaráðs. Sá fundur fór fram 8. apríl síðastliðinn og þar var 1 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Anna Sigríður, gjörðu svo vel. Forseti, og ég kem hér upp undir liði 5.1, fundur ungmennaráðs Mosfellsbæjar með bæjarstjórn Mosfellsbæjar. Þetta var þessi árlegi fundur sem ungmennaráð á með bæjarstjórninni og ef ég tala bara fyrir mig, þá er þetta náttúrulega einn af skemmtilegustu fundum bæjarstjórnar ár hvert og þar með er ég ekki gera lítið úr þessum hefðbundnu bæjarstjórnarfundur sem við eigum hér saman öll í einingu andans. En það er bara svo gaman að hitta þetta unga fólk sem leggur á sig þessa vinnu fyrir bæjarfélagið sitt til þess að gera sitt nær umhverfi betra. Og ég hef átt í láni að fagna að fylgjast dálítið lengi með ungmennaráði Mosfellsbæjar. Það var stofnað á fullveldisdaginn árið 2008, mjög við hæfi. Og þá var ég ekki komin í bæjarstjórn sjálf en var þá í nefndum í sveitarfélaginu og ég hef fylgst með því hvað ungmennaráð hefur vaxið og dafnað ár frá ári.
og núna þetta orðið einhvern veginn þannig, þetta orðið sko, hvað ég að segja, þetta orðið bara svona faglegt einhvern veginn, þau vita einhvern veginn, þekkingin hefur byggst upp og fæst á milli ungmenna því auðvitað eru alltaf með nýja krakka og starfsmenn Mosfellsbæjar sem halda utanumhverfisstarf eiga sko virkilega tróskilið, það Edda og Emilía halda virkilega vel utanum þetta og svo varðandi ungmennaráð sko, svo láta þau, ég ætla ekki að segja kannski þau láta okkur heyra það, en þau eru algjörlega ófeimin og það það sem svo gott, að segja nákvæmlega það sem þeim finnst og þau spyrja spurninga og ef þau svörum ekki nægilega skýrt við þeirra mati, þá náttúrulega ítrekka þau spurninguna, þess að þau eiga rétt á svari. Og það sem, og útgangspunkturinn hjá þeim í raun og veru þessi að það ekkert börn og ungmenni án þess að tala sér við börn og ungmenni sem rímar náttúrulega fullkomlega við barnaverndarsveitarfélagið sem að við fengum viðurkenningu sem síðastliðið haust. Þannig að, og það einhvern veginn þannig þessi tilfinning bara, og ég ætla ekki að fara öll málefni sem krakkarnir nefndu, fylgja hér í fylgjugögnum, ég þarf ekki að ræða það. Ég vil bara segja að hitta krakka á þessum aldri sem eru svona ófeimin við að kveða sér hljóðs, segja það sem þau meina, spyrja það sem þeim finnst þau þurfa að vita og krefja svara, það bara alveg ótrúlega gott fyrir eldra fólk eins og mig. Og einhvern veginn þegar eftir þessa fundi, þá ég alltaf einhvern veginn bjartsýnni bara á framtíðina, hvernig sem veltur og hvað sem gerist í umhverfinu, að við skulum eiga svona öfluga krakka sem virkilega leggja á sig að vinna til þess að bæta sitt eigið umhverfi. Þetta nú bara eina sem ég langaði að segja, en frábæra hugmyndi hjá þeim sko. Takk fyrir bæjarfulltrúi Aldís, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég kem upp undir sama máli og hafði líka einstaklega gaman að þessum fundi og þetta náttúrulega fundur sem haldinn árlega. Og þau eru svo vel upp alin, þessi krakkar sem eru í þessu ráði að þau byrja alltaf á því að strúka bæjarstjórninni svolítið vel og hrósa og tala það sem vel hefur verið gert. Og svo fara þau að fjalla svona það sem mætti gera betur. Þannig að þau gera þetta mjög vel. Mér langaði aðeins að taka niður í áherslumálin af því að það ekki nóg að við hittumst einu svona ári og fjallum þessa hluti og það bara, ég verð að segja, eftir þessa setu síðan 2022 að svona mín upplifun að við séum svolítið að tala sömu hlutina aftur og aftur og aftur. Þannig að það ekki nóg að gefa þeim rödd og pláss, við þurfum líka að hlusta og gera eitthvað. Þannig að, og ég ekki að segja með því að það sé ekkert gert, en við getum alveg örugglega gert meira til þess að reyna að nýta þennan vettvang ennþá betur heldur en við gerum nú þegar. Og það eru þetta áherslumál ungmennaráðs eru svona í samræmi við áherslumál íbúa líka, til dæmis þegar kemur á samgöngumálum. Þau tala mjög mikið strætó. Enda líklega stór notendur og ég ætlaði svo sem ekki að taka niður í það. Tvennt sem mér langaði að nefna af öllu þessu sem þau tóku fram, sem var alveg heilmikið. Það varðandi skólamat og nesti, að þau tiltaka hér að samráð við nemendur skólamat og hægt sé að kaupa nesti á skólatíma og það sé hafragrautur í öllum skólum. Mér finnst þetta bara vera eitthvað sem við þurfum að ræða meira og taka til skoðunar og rýna í hvernig erum við að gera þetta í dag. Þetta var líka rætt áður en að hádegismaturinn var ókeypis í skólanum. Þetta eitthvað sem við erum alltaf að tala. Og hafragrautur í öllum skólum veit ég hefur líka verið rætt áður. Og það fyrirkomulagið viðhaft í mörgum skólum á höfuðborgarsvæðinu. Þannig að ég held að sé bara ástæða til þess að til dæmis taka þennan punkt og vinna áfram með hann. Hitt sem ég langaði að nefna að það sambandi við, og þetta kannski pínu eldfimt en ég ætla samt að láta það vaða, það sambandi við skólasundið
og hér bara svona mjög hógvær tillaga að endurskoða fyrirkomulag skólasund með tilliti til fjölda vottorða. Þannig að ég held að það sé nú að minnsta sem við getum gert, að það að taka þetta til skoðunar og athuga hvernig staðan hjá okkur, hvernig mætingin í skólasundið, hvað verið að gera annars staðar, hvað megum við gera og hvað vilja þau gera. Þannig að ég held að við getum gert miklu betur heldur en bara að funda með ungmennaræði einu svona ári. Ég held að við getum raunverulega tekið þessar tillögur og unnið mikið með þær og ég vona svo sannarlega að það verði gert á næsta kjörtímabili. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu bæjarfulltrúar, ég ætla að fá að taka undir hérna með stöllum mínum sem hafa komið hérna með bæjarfulltrúum Önnu Sigríði og Aldísi hversu frábær þessi fundur var og mig langaði að koma hérna upp og þakka krökkunum sérstaklega fyrir að hafa komið svona vel undirbúin, voru hérna svo kurteis, ég þótti sérstaklega vænt að sjá að þau svona þökkuðu fyrir og viðurkenndu það sem hefur verið vel gert. Því að við vitum það nú flest öll hérna sem erum foreldrar að það kannski ekki það sem krakkarnir muna helst eftir því að það bara næsta, en þessi krakkar höfðu fengið það næsti með sér eða fundið það hjá sér að þakka fyrir og mér fannst það aðdáunarvert. Ég tek heils hugar undir með Aldísi að við eigum ekki bara að formsins vegna að haki upp á box með því að hitta krakkana, heldur taka áfram þeirra ábendingar eftir því sem við fremst getum. Stundum þurfum við bara líka að taka samtalið og þau kunna líka meta það. Og nú vil ég nefna það, nú erum við orðin barnvænt sveitarfélag og það vottun sem við þurfum að viðhalda. Og ég vil hér líka í pontu í bæjarstjórn ítreka það sem ég sagði bara beint við krakkana. Nú eigið þið bara réttindi hérna hjá okkur og eigið að gera kröfu á að fá þáttöku ykkar alltaf viðurkennda inn í því sem í gangi. Og ég hlakka bara til að sjá þennan frábæra hóp af krökkum sem að eiga örugglega eftir að vaxa upp í það að verða okkar framtíða bæjarfulltrúar einhverju þeirra. Það er ég viss um. Takk fyrir mig. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þetta. Bæjarfulltrúi Rúna Bragi, gjörðu svo vel. Forseti, nýr bæjarstjóri, það eru gestir, bæjarfulltrúar. Ég kem undir sama máli og mig langar bara að taka undir öll þau orð sem hafa fallið hér undir þessu máli. Mig langar þó að ég var því miður ekki staddur á landinu þegar þessi fundur var og ef ég horfi í fundargerðina sem er mjög góð, mjög upplýsandi og mjög fræðileg, þá finnst mér við ættum að reyna að gera kannski sjálf aðeins betur, þar sem við bæjarfulltrúar, þar sem að kannski mæting okkar var ekki nógu góð. Við vorum ekki með varamenn og það var kannski, ég veit ekki hvernig það sé að við erum ekki að boða varamenn í okkar stað þar sem að við komumst ekki til þess að vera með kannski, hvað ég segja, ef að fulltrúar í ungmennaráði að koma á fund með bæjarstjórn og það mæta 5 bæjarfulltrúar. Samkvæmt fundargerðinni eru 5 bæjarfulltrúar. Það hefði verið allt í lagi og ég er ekki að skjóta á einn neitt hérna hvort sem við eða einhver aðrir, en auðvitað hefði við kannski bara átt að boða varamenn í okkar stað til þess að votta þeim þá virðingu að ef að þau eru á fund með bæjarstjórn, það eru 11 bæjarstjórn, ekki 5. Takk fyrir bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel.
Næstu gestir. Náttúrulega byrja náttúrulega á að þakka ráðinu fyrir hennan fund. Ég var einn af þeim sem komst ekki, sökum veikinda. En eins og ég skil þetta þá ungmennaráð að bjóða bæjarstjórn sér á fund, þannig að þetta skráð sem ungmennaráðsfundur. Þannig að væntanlega gildi ekki sömu reglur og þegar bæjarstjórn að funda sem bæjarstjórn. En mér finnst þetta samt alveg ágætis ábending og mögulega eitthvað sem hægt að gera. Nú, ég bara þekki ekki alveg nákvæmlega reglurnar með það, en kannski allt í lagi að það sé skoða hvort þetta sé eitthvað sem við þurfum að bæta úr og þá mögulega bjóða varamenn ef að svo ber undir. En mér langar til að taka undir líka með Aldísi, bæjarfulltrúa Aldísi, varðandi þessar tillögur og þessar svona aðgerðir sem að ungmennaráð óska eftir að verði skoðaðar og það verði tekið þá það sem að raunar þeirra að skoða og fara í að það sé tekið eitthvað lengra og það fari þá í þann farveg að það sé hægt að bregðast við. Því að til þess nú leikurinn gerður með að virkja rödd þessa flotta unga fólks að við hlustum og bregðumst við. Þannig að mér finnst það bara sjálfsagt mál. Takk. Takk fyrir bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Virðulegur forseti, þetta var hinn fínasti fundur. Ég vil benda bæjarfulltrúa Rúnar Braga á að við vorum 7 sem sátum þennan fund af 11. Þannig að það allt til að halda því til haga. Og mér langar líka að taka undir það sem bæjarfulltrúi Aldís sagði, við þurfum við erum duglega að hlusta en við erum kannski svolítið duglega líka að einhvern veginn gleyma því með tímanum. Og þetta eru hlutir sem það þarf að skoða. Ég vona að formaður fræðslunefndar taki þetta aðeins á dagskrá síðasta fundar fyrir kosningar. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Bæjarstjóri, gjörðu svo vel. Forseti, bæjarfulltrúar, ég ætla nú að segja svo aðrir að þetta er ákaflega skemmtilegu fundur sem við setjum árlega með ungmennaráðinu og maður sér að með hverju árinu eru þau eins og framhjör komið, hafa þau svona verið að setja þetta fram með miklu svona skipulegri hætti. Og það sem mér fannst áhugavert á þessu fundi að þau voru að koma með ný atriði. Og það eru kannski atriðin sem við erum einmitt að ræða hér. Þau hafa ekki komið með þau áður, öll þeirra. Og ég veit það og get sagt það hér að við hlustuðum og við munum skoða hvað er hægt að gera. Af því að mörg þeirra eru atriði sem að við getum skoðað. Einhver þeirra hefur nú þegar fengið upplýsingur að hafa verið séu komin í farveg. Þannig að bara svo það sé sagt að þá er þessi fundur ekki bara svona take in the box að við mætum og gerum ekkert, heldur að sjálfsögðu hlustað, en það sem var ánægjulegt í ár að það voru ný atriði sem er svona, og bara mörg þeirra bara mjög áhugavert að skoða. Þannig að ég vildi segja það. Takk fyrir. Takk fyrir, bæjarstjóri. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan dagskrárlið? Svo virðist ekki vera, en þá vill forseti bara taka undir það sem fram hefur komið með þennan fund. Forseti var einn af þeim bæjarfulltrúum sem sátu þarna og tekur heilshugar undir það að þetta er allavega að mínu persónulega mati skemmtilegasti fundur, bæjarstjórnarfundur hvers árs. En þá tökum við þessa fundargerð til afgreiðslu og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 89. fundar ungmennaráðs, rétti punkt. Það er samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum. Takk fyrir. Þá er það 7. dagskrármál sem er fundargerð 19. fundar skipulags- og umhverfisnefndar. Sá fundur fór fram 10. apríl og þar voru 14 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Sævar, gjörðu svo vel. Ég kem undir fyrsta máli.
dagskrá sem umferðaröryggisáætlun Mosfellsbæjar. En við fengum skýrslu frá Eflu árið 2024 sem var bara mjög umfangsmikil og vel unnin þá í samráði og samtali við íbúa og út frá ábendingum frá íbúum úrbætur umferðaröryggis í Mosfellsbæ. Þetta var töluvert af aðgerðum sem voru lagðar til í þessari áætlun og búið að ráðast í nokkuð margar. Búið að klára 21 aðgerð á árunum 2004-2005 sem bara besta mál og við vorum að fara yfir í skipulags- og umhverfisnefnd áætlunarverkefni árið 2006 og þar eru töluvert af málum sem úrbótum sem þarf að ráðast í og það verið að gera ráð fyrir 40 milljónum sem að fara í umferðaröryggisaðgerðir á þessu ári. Og það sem kannski svona vert að nefna í þessu að það í rauninni meirihlutinn af þessum aðgerðum fyrir 2006 sem kemur fyrir utan í rauninni þessa ákveðnu umferðaröryggisáætlun. Þannig að þetta kemur beint frá íbúum eftir að við fengum þessa skýrslu. Þannig að við erum að bregðast þarna við ábendingum sem við erum að fá frá íbúum það sem betur að fara. Þannig að þetta við sýnum svona í fljótu bragði, þetta eru 13 aðgerðir sem á að fara í á árinu og að 10 af þeim eru aðgerðir sem komu þá eftir að skýrslan kom út og þannig að þetta er alltaf verkefni sem í gangi hjá okkur og það þarf að fylgjast vel með þessu og bregðast við leið og við fáum ábendingar frá íbúum. Þannig að þetta er bara besta mál og bara gríðarlega mikilvægt mál eins og við þekkjum. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Var það þetta mál? Þá það bæjarfulltrúi Dagný, gjörðu svo vel. Forseti kemur upp undir sama máli með aðgerðir vegna umferðaröryggis fyrir árið 2006 og ég bara komin til að hrósa. Við umræði fjárhagsáætlun í desember þá lagði ég fram tillögu að yrði lýstur upp göngustígar milli Dælustöðarvegar og inn í Reykjabyggð og þeirri tillögu var hafnað af meirihlutanum. Nú komið fram sú hugmynd í umferðaröryggisáætlun að stígurinn frá Reykjabyggð og að Lindabyggð verði settur þarna inn og hann lýstur upp. Og ég vil bara fyrir mína hönd sem að labba þarna oft á dag og annarra íbúa í Bernum þakka bara kærlega fyrir það. Þau munum hugsa hlýlega til ykkar þegar við förum út á rölta í haust í hálku og bara svarta myrkri og þurfum ekki að nota vasaljós til að sjá hver að labba á krakkandi sem fara á sparkvöllin, þar sem lýsing og þau verða líka mjög ánægð að hlaupa þarna öruggar. Þannig að bara takk fyrir okkur. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þennan lið? Svo ekki fundargerðin opin fyrir umræðu að öðru leyti. Ekki eru fleiri sem kveða sér hljóðs þessa fundargerð og við tökum hana þá til afgreiðslu. Og ég bið bæjarfulltrúa sem samþykkja fundargerð 19. fundar skipulags- og umhverfisnefndar rétt upp hönd. Það samþykkt samhljóða með 11 atkvæðum, takk fyrir. Og þá höfum við lokið afgreiðslu þeirra mála sem þess krefjast á fundinum. Komið að 7. dagskrármáli sem fundargerð 40. og annars fundar heilbrigðisnefndar. Sá fundur fór fram 24. febrúar síðastliðinn og þar voru, sýnist mér, 9 mál á dagskrá. Fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram. 8. mál á dagskrá fundargerð 40. og 3. fundar heilbrigðisnefndar. Sá fundur fór fram 30. mars og þar voru 10 mál á dagskrá og fundargerðin opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin lögð fram.
9. mál á dagskrá er fundargerð 420. og annars fundar stjórnar Strætó. Sá fundur fór fram 10. mars og þar var 1 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Bæjarfulltrúi Lovísa, gjörðu svo vel. Ágætu bæjarfulltrúar, ég kem hér upp undir fundargerð þessa stjórnarfundar í stjórn Strætó til þess að kannski vekja athygli á því að þarna vorum við að fara yfir niðurstöður í svokölluðu hleðsluútboði sem er mikilvægur þáttur í því að rafvæða vagnaflota Strætó. Og þetta var langt og strangt ferli eins og oft verður í opinberum útboðum og þetta var taka 2 sem við þurftum að fara í þarna. Í fyrsta útboði þá var öllum tilboðum hafnað en það tókst betur til í seinni umferð og það tókst mjög vel, sem að þýðir það að sú áætlun sem við settum okkur þegar að var farið í nýtt akstursútboð fyrir að verða 2 árum síðan, hún kemur til með að standast og að aukin innleiðing á rafvögnum mun hefjast eins og til stóð strax á næsta ári. Sem að er bara gríðarlega jákvætt og sérstaklega þegar við horfum í utanaðkomandi aðstæður eins og við erum að lenda í núna, þar sem að olíuverð, heimsmarkaðsverð á olíu fer hækkandi, að geta undanskilið þennan mikilvæga rekstur því umhverfi er jákvætt og geta stólað á okkar eigin orkugjafa. Með leyfi forseta þá myndi ég alveg vilja fara yfir það sem er næsti dagskrárliður á fundinum sem er næsti stjórnarfundur Strætó. Forseti myndi af gefinni reynslu bara vilja byrja að kanna hvort einhverjir óskiptir að taka til máls aðrir þennan lið sem bæjarfulltrúar við þegar farið yfir. Ja. En svo er ekki og þá er sú fundargerð lögð fram og þá er forseti fús til að gefa bæjarfulltrúa orðið næsta mál á dagskrá sem er fundargerð 423. fundar stjórnar Strætó. Gjörðu svo vel. Þakka fyrir mér að sleppa mig við það að þurfa að fara að setjast og rétta aftur upp hönd. Það er vel þegið. Á þessum næsta fundi stjórnar Strætó þá voru meira þessi hefðbundnu stjórnarstörf og þar er eitt sem að það er kannski, 2 mál þar sem ég vil taka beina athygli að. Í fyrsta lagi er það ársreikningur. Ég reyndi að teka eftir því núna þegar ég fer inn í fundarkerfið okkar að ársreikningurinn fylgir ekki með til bæjarfulltrúa sem fylgiskjal. Og og ef hann hefur ekki verið sendur þá skal ég hlutast til það að hann verði sendur til sveitarfélagana þannig að þið getið séð þennan ársreikning. En það er allavega þannig að niðurstaðan mjakast hjá okkur í rétta átt. Við endum árið með jákvæðri rekstrarniðurstöðu. Það er kannski ekki af feitum hest að ríða en hann er réttu megin við núllið. Við erum með 12 milljóna króna afgang af rekstrarárinu og við mjökumst því þá átt að ná upp eigið fé réttu megin við núllið. Þannig að það sýnir sig að það aukna framlag sem að hefur komið til er að hafa jákvæð áhrif. Við erum að sjá samt væringar. Það eru væringar hvað varðar fargjöld. Já, það er þekkt í þessum fræðum að fargjöldin mega ekki verða of há, en félagið samt ennþá með þá kröfu á sig að frá eigendum að 40% af tekjum félagsins eigi að skila sér frá fargjöldum, en við stöndum í 20% í dag. Hins vegar er það bara pólitísk ákvörðun
hvað þetta hlutfall á að vera og nú erum við að vinna hörðum höndum að því að flytja rekstur að strætó rekstur almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu yfir í nýtt félag þar sem að ríkið er hlutaeigandi eða þriðjungseigandi í því félagi. Þannig að nú tekur þá við að móta þá stefnu á þeim vettvangi hvað þetta hlutfall á að vera, ef eitthvað. Og það leiðir mig síðan að öðrum dagskrárlið sem að mig langaði að koma inn á og mig langar að koma inn á hann bæði vegna þess að þetta hefur verið í umræðu hér bara í bæjarstjórn. Það kom fram tillaga hér í fjárhagsáætlanagerð og það er umræðan gjaldskrá. Eins og ég hef áður sagt hérna í pontu þá hefur stjórn Strætó verið með þessi svokölluðu ungmennafargjöld á dagskrá hjá sér og við höfum falið framkvæmdastjóra að kanna nánar raunkostnaðinn við það að hætta að innheimta af börnum og ungmennum sem búa í eiganda sveitarfélögunum þetta svokallaða ungmennafargjald sem er bara venjulegt fargjald mínus 50%. En við vitum það líka alveg að það eru ungmenni sem ekki eru komið með bílpróf sem eru gríðarlega stór notendahópur Strætó en hins vegar liggur ekki nákvæmlega fyrir hvort til dæmis öll þau ungmennafargjöld sem Strætó selur séu til ungmenna sem eru með lögheimili innan eiganda sveitarfélagana. Það geta alveg verið ungmenni á Selfossi eða á Akranesi sem eru að kaupa og fleiri stöðum. Þannig að þetta er allt saman ennþá í skoðun og í vinnslu og þarna fengum við stöðutöku hvar sú vinna er staðsett og vonandi verður meira að frétta af þessum lið á næsta stjórnarfundi. Þannig að ég vildi kannski fyrst og fremst vekja athygli á því að þetta er eins og ég hef sagt í vinnslu hjá okkur. Ég ætlaði ekki að fara sérstaklega yfir aðra liði, það var svo sem ekkert sérstaklega spennandi annað kannski innri endurskoðun en það sem er jákvætt við innri endurskoðun er að það voru allavega við fengum engar rauðarmerkingar þannig að það er allt allt á réttu róli þar í því sem og innri endurskoðun hjá okkur er mjög ítarleg á hverju ári. Þannig að ætla að láta þetta gott heita Strætó og sinni. Takk fyrir. Takk fyrir bæjarfulltrúi. Fleiri sem óska eftir að taka til máls þessa fundargerð 423. fundar stjórnar Strætó. Svo virðist ekki vera og fundargerðin er lögð fram. Og 11. dagskrármál er fundargerð 279. fundar stjórnar slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Sá fundur fór fram 13. mars síðastliðinn og þar voru 5 mál á dagskrá og fundargerðin er opin fyrir umræðu. Enginn kveður sér hljóðs þá fundargerð og fundargerðin er lögð fram. Ekki eru þá fleiri mál á dagskrá þessa bæjarstjórnarfundar. Forseti þakkar fyrir fundinn. Næsti fundur bæjarstjórnar verður miðvikudaginn 29. apríl næstkomandi. Til fundarins verður boðað með dagskrá. Ég segi fundi slitið klukkan 17:53.